jotono ni khani thumjakma yaparo ani hai nirok ni buskango paibika kaitoni kok thaino wan soklaina hne kapadi tini jengan iskang ang surinai katang kaplai mai gna kaito no kaksang bai hambai ro ni naikol mani bisinte sen tabok be kaham kan tongbi manko hani bai kaito no hambai ebu je sengsara tongsak nang sumno subadi ini hani bagai wansok manani tebu ini samang ni bagai seng sakno bedok manani kaitan subadi sini sora hamia pananteng kaham pananteng hai panan ini hani bagai wansok manani subadi ini koktai no wansok lai thani nang sumno subadi mana buci manani tebu buci bui sini bisingo seng kerak ngai ini bagai seng kerak ni bahasa mana ni subadi hanya haini tani babak ni ya pare subrai jisu muisuri sana amen ke pagi hanya hai tini seng kaitu ni ketang kok no ti seng konsok lai dana Malaki utang lai dana Malaki chapter 3 verse 6 to 7 Malaki chapter 3 6 to 7 ang poriwana Tamni hunba ang se subrayong ang slaijakya abri bagai norok o Jacob ni bosong tabuk bo komorui thangyakho norok ni chusu borani sakni simino norok ani raidani uslo bayi aborok no rakok liya geza ani thani kipil di hake angbo nini thani kifil nai hnei pankrak subrayung sawo tamoke jeng bahai ke kipilnai hnei neng sawo elembak pore mane bisikdei kaito suno ketal ke hamare klaiten oro tini ang sanane musuk mane ke oro jeng nugo Kaitor subrayung ang slaijakya hnei samane Kaitor bo slaijakya ageni simi Kaitor boje kok romani boni kok ni motene thangnai ge bo slaijakya boni kok bu slaijakya jeng nugo Kaitor slaijakya manena Kaitor ni kok thai je Bible sujak tongmani abo bebak no nangnai kaisa pano nangyawi thangya gete busung saimano Jisu Kristongka snamnai sa bebak ni nokpang bongka Kaitor lebo samani abobu kais sapana nangyake thangya bebak no nangnai bo osengsaro onglangka saro 30 bosor abro kwang makok salangka kok samani kais sapana nangyawi thangya bebak no nangnai ge tabok jeng ayang yang nai nika ke nubui tongo Jisu Kristo salang mani kok bebak no nangai tongmani mathai 24 ni ozen naikan ke Jisu kok samani tongo bo finance kan tumangnai tak jeng corona virus ni kok romdi abo Jisu samani tongo podrepot hamung simia biara siara sopoinai ge tabok jeng sungsat geluijak o biara bai ge obrongo nahai naikan ke jeng saimano Jisu je kok samani bebak nangi tongo nei ge je bo samani abo bebak no nangbai nai ge jeng Jisu sabo jeng John chapter 1 verse 1 on aikenugo pila Sri Sitio kok se kok Kaitor bai tongo angke kok no Kaitor nei jeng nugo angke chodo thangkha kebla nugo kok no besak ngai paikya nei kok besak ngai paikya tamano Jisu Kristo Kaitor kok simise Kaitor mangsa kaya kre piaba kok kok no Jisu ngai Borok munisyo ngai asai pekya ke Kaitor borok munisyo ngai asai pekya ke sung Hebrew wo sung nugo sung naikang ke Hebrew chapter 13 verse 8 teman sa Kaitor mia probu dini te buskang wo bo sing yesterday today forever mol brum brum bo slaijakya age Jisu Kaitor tongo abos tini bo Kaitor no tongo
khana bo a kaitor no tongnai mol brum brum a kaitor tongnai kaitor te slaijakya bo agini chimi no eki tabok bo eki no amoni bagai bo je samani abo khlai bainai nei sing bible bo ko ang manugo kaisa bana laisa thaisa bana nangnai oi thangya bo samani abo bebak no nangnai ei bo bible sabo bebak ni authority bebak ni barja Jesu Christ ni thani roi roja kahnai ge boni kok ni moteno bo sungsano hamari ronai boni kok ni moteno bo sungsano busthumnai kahani hai sing tini one sok lain ni kok ang sanan songo abongka kaitor slaijakya hani bagi kaitor slaijakya ketemangnai kaitor ni kok aboni moteno thangnai je sing bono bujiwi bono khanawi bono porewi bo slaijakya ba sing si slaijakmani nangnai hai deba sing slaijakya ke boni kok ni moteno sing majra mannai majra manjakhanke bus thumjaknai oro sing nugo tesing pore mani jaga Israel rok no Jacob mane no Israel rok no kaitor tumani bagai dongso khlaya ang niro ani koknaya ani koknaya boi niro ang wei hasal tangka ani mote tongya niro ani chongja borok piawa tumani bagai niro no ang sokomoria abongka ang ninin lepa Abraham nong kok narik mani tongo kok rozak tongo hani bagi sen niro asik kok naya ngibo ang niro no sokomoya sung saimano kaitor Israel no chongka bonis saki ingani bagai piaba sung itihas nai ne kan kelugo borok bar no kaitoni eginso basamani kaitoni kokna yang mani kaitoni eginso samangtang mani sung nugo hani bagai kaitor bar borok ni thani diari rohoka amri kok bunalia diari no butharka satokka ge kaitor rohorka piaba koknalia hani bagai borok belai keno kosto rozaka kaitor bai bar no hai bana sung nugo tabok borok no 2000 bosor katutui kaitor borok no kosto roka satokka piaba abri yagulo hani hai Israel no boni kok ni moteno thumui borok ni deso topi mani sung nugo tabok Israel ka belek krak des boni borokrok bo yang piring poroi tongmani bono thumui tobo pikya boni kok ni moteno teman Bible sawo angirung no thumui tobo pinai so kaitor ni kok bo slaijakya kaitor bo slaijakya bo samani bo slaijakya ge teman nangnai sing si slaijakna nangnai hai bla sing slaijakya manne na sing dera nai tabong ni sor no nang sor bai mana gusir laisinai boxing laisinai ge sor to te slaijakya hai bla bo subu sajakya mungsangya ko dewal bai phanoromdi kutha bai phanoromdi piaba nang se katei mathanai bono tomani ba bo te slaijakya bono rokhangke nang no dukho manai to omo haino kaitor already no Bible sairo baikya niro omo hai ingkangke omo hai ingnai omo hai ingkangke omo hai ingnai nike kahang kangke ba kahang ingnai boni kokna kangke ba hamare manai boni kokna yakke ba srai mangnai ke जोंनो slaijakna nangnai जों slaiyangke जोंनो kosto manai nge obosimi yatma morkeo kiklai sokjaknai hine जों Bible bo nugo nge जों slaijakna ni bagai tamangna nangnai जों slaijakna ni bagai जों kaitorni songjak kaitorni wansokjak wajak amono जों sinani nangnai bo tamamu songjak bo bahai ke chongkha abono जों sinani nangnai bahai ke biangti lama kaham biangti lama hamya abo जों sinani nangnai ke abo boroto abo Bible जों nugo Bible suiro baikya kaitor a kokrokno boni wansokjak kokrokno boni plan aborokno bebagna o elembago suiro baikya hanbagina जों barbar elembago porewo piaba elembag porewe abono khaya maneno mungsa sugya जों tomani elembag pore
Kaitorni wansokjak, Kaitorni plan no siwi, aboni mote tongnani bagai. Piaba abono porewi aboni mote tongyangke, abo mungso jugya. Gejeng Kaitorni borok munui no tuyui Kaitorni wansokjak borokrok Bible kaham kena suijak. Jeng nugo pilas kang simino Kaitor no khabai hanos namka, sengsanos namka, sal tal atuk pribebag nos namka, o prithibi nos namka, mal mataro nos namka, paitha gongke borok munui no snamo honisem nugo. Kaitor sengsar naitho manos namai pilas kang Adam no aro roiroka Adam bai I pilas kang borok munui namai. Kaitor apro borok no iden type lengo romani yagulo borok ni thani kaisano sano. Nero bebak bupang ni buthai no chadi piawa kaisanis bupang ni buthai no simino ta chadi kam hamia sirunai ni bupang ni buthai no ta chadi. Piawa borok abono rakhok manliya. Abono kok nalia rakhok manliya borok saka sumsoko geraikya. Kaitor o kahama sengsarno snamani yagulo boni thani yapairoka. Adam ni thani yapairoka. Adam no bebak mal matani bumungbo bebak no bono pharo. Kaitor o sengsar kahama snamani ka borok no tong thogui tong thung. Borok khushi ke tong thung. Enjoy khlai thung. Molbrum brum ni bagai. Ini se snamani. Piaba aro borok tongi mandia tan bagai sumsok ni bagai. Ok naya mani bagai. Omo haino jukno ha Kaitor tabok snamka. Aro jengno molbrum brum jukno ha o tongrani bagai piaba. Bini kok naya ke sing aro tongi mayang nai. Je kok naya rong ni bagai dikasih snamjak abongka moke. Borokrok sumsok ni bagai Kaitor bai chalre chali thangmai ka. Israel ro Kaitor ni chongjak borok piaba borok kok naya ente chalte Kaitor bai chalma haina tabok jotto sungsani borok no Kaitor bai chalte chali thangmai ka. Kaitor tomoni bagai Israel no chongka. Kaitor Israel no chongmani ka borok ni bising tei sungsar bebat no hamare manpi thing awani bagai se mane male Kaitor bai jo to chalai thangbai ka. Ida chalai thangbai ka ke oisa Kaitor thani piok malia omona Kaitor ni plan Israel no chongka borok no chongka tomane male Israel no chong yang ke Kaitor bo kok romani rohnai mane bo phaimi yang nai Israel no chong mani yagulo Israel ni bising tino bo Jesus Christo no rohorka Jesus Christo ngoi borok muni songoi asai pekya. So Genesis chapter 12 verse 3 was nugo tumane bagai Abraham no Kaitor rinka nephani nongni nokhari peli no hamare nai ne bising tei sengsani joto nukhung no hamare manai nise ge Abraham no ringmaningka joto sengsano hamare nani bagai se. Piaba hamari mana ni bagai joto borok ni thani no hamari renai ni bokok ruo piaba hamari mana ni bagai kaisa no condition tongo abongka ani kok nani nangnai ani kok na kisimise o hamari manai. Kaitor Israel ni thani bo senglugo haini sawo nero ani kok khana kewa hamari manai ani kok khana yang kewa serai nangnai. Kaitor jeng muito narik thai Kaitor hamari ronai hnai simi kok narik ya kok riya piaba je ani kok no khnaya ang rohomani sajrono poito khlaya borok ke bo thumjaknai niso kaini bo kok rumani tomo boni kaini promise no ani kok khana ke ba hamari manai
ang rohmani borokno poito khlaya keba nung niro sraimung nangnai je poito khlaya borok a borok sraimung nangjaknai Kaitor Abraham no ringka Abraham no kogroka boni yagulo haini hai boni kogromani no muito khairoka David ni raja David ni bisingtei de masaya asai phenai boni pore bar diar ni bisingtei muito khairopika Israel ni thani omo ikene sungnugo bar muito khairomani omo no sung Roman chapter 1 verse 2 by 3 go sungnugo kok sajak tongma haino Kaitor bo kok ruma haino borok ngui asai phekya Jesus Christ asai phekya ne sungnugo Roman chapter 1 verse 2 and 3 and Isaiah chapter 9 verse 6 om haino sung Kaitor Jesus asai na bagai haina hai muito khairomani diari Isaiah ne bising ti sungnugo tumaisa Isaiah 9 chapter 9 verse 6 sini thani khoroksa srai asai ana asrai ni bangrawo beba sungsani barja rozagona asrai kubui Kaitor ngai a Kaitor phangrang Kaitor lebu khaksani bugrang nai nei jung nugo gebo kok romani moteno kok rozak ni moteno bo phaikya gebo phaiye kok romani kok rozak tongma haino bo sumso no rujui langtangka Jesus Christo boni samang no pairewi haini hai boni jaga bo phai mani je jaga ni phaio o jaga no bo kipili thangpikya tabo sini bagai joto ni sai nangkuk mani hwnkhe nangkuk mani wansok jakna hwnkhe bo tei kaisa kogru mani tam abongkha bo teisa phaipinai bo sawo ang phaipinai bo kok romani moteno phaikya kok romani moteno thikya kok romani moteno sungsani borok ni sumsok no bo rujui tlangka phiaba bo phaipinai nei kok roi kalantamo ang phaipinai tamani bage bo phainai bo tamani bage phainai bono poito khlainai rokno mane bono poito khlainai mane na boni kok nanai bono poito khlainai bono yajakmay bono nanani bagai bo phainai mane no asai katal engja ba muthangja ba nakarja a borokrok no bo nanani phainai gete kaisa tamani bagai bo phainai ke bo samang khlai mani no poito khlaya borokrok no busthumnani bagai phainai bo Calvary cross utikya sini sumsok no nawi a kok no poito khlaya borokrok no busthumnani phainai o kainei reason ni bagai bo haini hai phaipinai je bono poito khlainai rokno bo jungsa sa khlai doi ba khatlang thanai piaba je poito khlaiya borokrok no bo busthumnai ani singnugo Hebrew chapter 9 verse 28 sorry thangai Hebrew chapter 9 verse 28 ongklong bukhago Bible ni Hebrew chapter 9 verse 28 ang purwana nirong naimana nirong Bible tongkake abo haikeno Kristo bo asuk borokrok ni sumsok no sekakna bagai waisa bai no sakna reka bo tei waisa phaipinai sumsok sekakna bagia bono naisingei tongnai rokno muthangna bagai se phainai bo tei waisa phaipinai sumsok sekakna bagia leisau puilao phaio sumsok sekaknani bagai jengno sini sumsok no rujui tlangnani bagai bo phaio sini sumsok no nakarnani bagai phaio piaba tei waisa phaipi prongke bo sumsok sekakna bagilia je sumsok sekakjak borok bono hamjagei naisingei tongnai borok no se bonanani phainai getei porsangke je bono naisingmaya bono poito khlaya bono yajakmaya bobai boni nakarmani no poito thangya a borokrok ke bo busthumui honi kundalo kikhlai soknai ne jeng Kaitor kogromani jeng nugo bo kogromani bo aban a reason ni bagina akar ni bagina bo teisa phaipinai bo jeng sasa ke phiroknai ni chau boni suwari rong bai bo phiroknai ni chau
boni jengsa ge jengbo jotono jengsa ngui bo thangnai hne Philippiano jengnugo Borok 1 Corinthians chapter 15 no jengnugo Philippiano jengnugo ge Thessaloniano jengnugo 1 Thessaloniano jengno jengsa ketlangnai bo jengsa ke painai raja ni raja ngui painai ge boni swari ro bo painai o kok no bo teisa painai man homani kok no even ki kwang ma Christian hnei go sinai rok no o kok no bisa saya tong bo painai ni kok no bo ji ke buina je borok bo painai nei samano bisa saka ge haino ereng jugaliawi haino sak motok tui sak tong tok tui de tong khamon tong yang nai ke buina bo painai nei siwi wan sogui naising tong ka ge boni moten tong nai khabai khubai jugalai no tong sok nai kabang ma borok no bisa saya kabang ma Kristen nai no juga saya bisa saya hani bagi no abno mane tumang nai heleng sakenau tumang mane bekhabai abno bisa saya gaje bisa saya korong ke norang sanan sungo nang teisa hani hai sak no wan sogui nai di ni thani kebui de boido tong bo ki filai nei Bible sawo kabang ma borok bo phainani kok no tui bui thapta khlainai bui haino munui nei so pia bot ko 2000 bosor kai tong kha bo samani tabu phaya ko pia ba jeng Bible no go tomane ba gai bo phaya tabu phaya ko phadi jeng thangnai 2 Peter chapter 3 2 Peter chapter 3 din baca chapter 3 verse 3 to 4 nirok naimana nirok Bible tong hwnkhe chapter 3 verse 3 to 4 ang poribona joton slai sekang nodro podrok omono sidi mol paina nogo sak motok tui tongnai omotui borokrok phayana borok norok no munui hai hnei sanai bo phayana hnei kogruya deba buko bo chini chuchu song thuibai kha hai pano o sungsar snamjak puruni simi bebal no tongma haino dabuk bo haino tongbai khobla nejo no koma hai borok phainai ne buko agu phaya kho saman le dikha tawu phaya lai thangbai kha kwang ma thuibai kha 2000 bosor kai tanga tawu thuya phiaba jeng lugui tango jisu samani jeng lugui tango jisu samani abo nangre ngi tangna tongmani bo tomani bagai tabu phaya ko kaisane karon khalogui tongkho iksa de kifil no tomani le borok no hamjak mani bagai jeng je borok no hamjago khalogo haide khalogo tiksa nei khalogui tong omo haina kaitor khalogui tongo bo phainai kebo saimia bo bokro phainai bo samani kokno ang of course jeng saimano bo omo hai ji nongnai omo hai thumjaknai piaba omo hai salono bo phainai ni kebo saimia ang bai khalogui tongo bo khalogui tongo chapter 3 verse 5 by 5 ni siang pure pena aro jengnu ko agi puru kaitoni kok bai se ha bai nokha snamjago borok o kok no situtui no sia haike tongo aha tuini no snamjago tui bai no snamjago pia tui bai no tui hor ruma bai no agini sungsar sokmor jago tamuke tabuk tongmani o ha bai nokha kaitoni a kok bai no kok bai hor bai sokmor jakna bagai khati jagai tango kaitono kiriya rok bustum jagai sokmor jak nani salni bagai tonjago khajoni takugro noro okok no tapokti kaitoni thani nokha salsa no nokha bisi sai hai nokha bisi sai no nokha salsa hai baksa borok rok subrai bo kok ruma tui no khlaina lerok hnei wansukma hai no bo leria hai ingyawi bo norok no khalogui tongo khoroksa phano komorthung hnei bo naya bebag no borok ni sumsok yakarthung hnei se bo nayo ingoro chungnugo phang ke bo khoroksa phano komorthung hnei bo naya hani bagai khalogui nai singi tongo riksore kipilno
sokmorjat deksare kete khorosasada kifilno omai khalogui tongo je Kaitor ni thani sini tomana 10,000 bosor bon thani salsa haina mane tamabu abo grondi muishrang ni bagai yang ni simi yang parmane keno kobarone 200 meter muishrang thangnani gabo wansogui maya e koloma sallangai tamanla muishrang ganarona guri kitingi tongo ai mana जों borok moni soni bagai ke waisa naikolma nukli kaisa bani जों nai payo bana piaba muishrang ni bagai ke abo mane kolok nangnai din pano nangnai tik omo hai Kaitor ka bebak nos nangnai जों सानैसे Kaitorko इंगे जों universe kaisa no si जों wansok baye amane जों universe गोबां galaxy दंगो millions galaxy दंगो kaisa galaxy no si जों wansok baye o prithvi no si जों wansok baye le Kaitor ni thani tuma sini thani 100 bosor mano boni thani salsa hani verse 8 sawo khazane takugro noro okokno tapokti Kaitor ni thani nokha salsa no nokha bisi sai hai nokha bisi sai no nokha salsa hai geseng omo busi thai Kaitor ni okay jepro Kaitor sawo ang dini no phayo mane bo dini na mane boni thani kolok hui phana mano jini thani kolok phana ngi mana piaba jeng nuguin tongo tabo le kasok rug nang khana tamane male bangla phainai bangla kotor phaide borokrok rang puisa no hajar rug nai rang puisa no hajar rug borok ni gyan kusugo sok rug nge tabo ei kaisa tamanai biara siara hamung simia biara phainai phaide जों nugo te omo hai nukman bai जों saimano Jesus Christ phainani kasok rug of course जों siya bokro phainai bo kok naruk mani tongo kok rumani tongo je borok bono poito khlainai bo bono molbrum ni langma ronai abo bo khlaikya get जों John chapter 3 verse 16 ho lugo bo sungsana asuk hamjakma bai Kaitor sungsana asuk hamjakma bai boni songnari sadnan rohorka bono je poito khlainai borok bo komo yawi mutangjak khlainai okay tomoni bagi Jesus Christ bai mutangnani bagi borok munisho mutangnani bagi je bono poito khlainai rok bo mutangjaknai John chapter 5 verse 24 ro sawo je bono poito khlainai borok bo thwimani lama no barai thangnani lama o sofaikya जों आसाइके no thwimani lama o himjak tomani la जों papi boro morke no brum salsa papi ngui asaikya papi ngui torui rengui burangui thikya tamane papi ngui asaibe papi ngui thinai nge papi boro morke o the wages of sin is death second death morke o sobina piaba tabo Jesus Christ no poito khlainai borok bo ketama o thwinani lama no himui tongmani no जोंनो khosawoi thangnani lama o berai rokha nese nge जों thangnani lama mane molbrumni lama o जों sogui sinai Kaitor tongmani jagao जों sokni siknai chukno hani lama o जोंनो berawi rokha je poito khlainai ro borok chukno hani lama o himjak rabo nge borok no phaina phaijaknai je pro Jesus phaio piaba je thwinani lama o poito khlairo mane thwinani lama o himui dongkho borok no bo molbrum ni horo khiklai roinai eibu bo जोंनो kok rumani tongo tei tama kokro hamari o sungsane hamari goronai abana bo kok rumani tong जोंनो go Matthew chapter 6 rogo जोंनो go haide जों oro tomanu Kaitor saimano bebagna sini tongkrui saimano जों temangnai जों temanang bomo haidor karnang abo bebang no saimano hani bagina bo जोंनो chubai mo mana o sungsaro chubanai nesia 여러분 낭만에 bebang siu hwnkhe sini khanai sana bo sijak khaja sini khanai bokrago khanai busuktam abro bo siu hani bagai Israel no saut maisa takirdi
ang nirok bai tongo omo haino tabok sungno bo haino ang nirok bai tongo takiridi Matthew chapter 6 verse 25 oro tumaisa bari sung thamai Matthew 25 Matthew 6 25 26 ang porewana Matthew chapter 6 verse 25 by 26 no mankana apni bagi no ang norok no okok sawo tamo chawi nungui thangai thangnai hnei tawona di pia tamno kannai tamno chumnai hnei bo tawona di chamon ni slai langma torku yadiba pia ri chumni slai busa torku yadiba nokhani toksa tokti rokno nahadi borok mai bo saria rabo raya maya mobo daya chukno hani norokni pha norokno nai tongo norok toksa tokti rungni slai torku yadiba oro sawo toksa tokti rok borok ranani nangya bonani nangya haibona kaitor nai koli tongo engke nirok engka toksa tokti rungni slai belai keno mulyawan ku teman mule jengno toksa tokti rokno kaitor no kosol snambawi sengbai kosol ni saya dia ba borok munisionos namani yagulotma seng haina ang haina engka seng haina engka ni bible so armane seng kaitor bai kosol seng triun kaitor bai seng kosol seng tuma kaitor bai kosol ke standard in the image of God we are created ane kaitor ni phola kaitor ka phola seng kaitor ni phola bai senamja ke seng jot ni sai kaitor ni tane borok munisio mulyawan ko engke bo ono jabra bobra toksa tokti rong no si bon nai kolui tomo ke seng no bo obisoi nai kol nai ke seng wananan kre nget tamasa verse 33 bo sawo ani hani bagi se wan sukradi ang nai ma tei se tongna nai gradi engke beba tom ni rong no nai ke seng ono jagara go nugu sini toma sini khanai no bo lekha ja जों जोंनि खानाय बोसोर दं जोंनि जिनिसिया हायबो काइटर सिउ जिनि साय जोंनि जे साकसाय काइटर जों सिखौबो हानि बागै जों बो सावो बो प्रमिस बो कग्रमानि दङ निरमनो हामारि रनाय तावनादि जामुं नुमुं रनो तावनादि आं रनाय पियाबा आं नायमा तैसे बैला तंग्रादि आनि हानि बागैसे वानसग्रादि निगो जों मा खालायदा काइटरनि हानि बागै जों वानसग्रानाय गोबां मानफोराव जोंनि त्रिपुरानो वानसगनायखौ जों नुगो दाबो जोंनि हाना मानानै हनै एमनकि ख्रिस्टान रक सुरुनो बेलायखनो तमानाय राजनीतियाव गोलैगै दंबायो of course तातंनि हमनि कोया तंग नंनाय हायबना जों बुखा हंखे काइटरनोसि जों नरना नांद्रानाय काइटरनोसि जों नरना नांद्रानाय काइटरनो रक हंखे काइटर जों नरनाय उकक सुबोसो आनि हानि बागै वानसग्रादि आं नायमा दैसे तंग्रादि गेनेरनां बेबागन रनाय जों ख्रिस्टान रक नन ख्रिस्टान रक तसिया जों ख्रिस्टान रक सिजाक जों तमांथाय आरो दे जुरथाय निनि फान बायदे जुरथाय ना काइटरनि आरो दे जुरथाय काइटरनि हानि बागै वानसग्राथाय that means काइटर नायमा दै तंनो नांनाय काइटरनि ककनो पिनानि नांनाय ताबो जों लामाव थांगै जिरै खकमासक जों काइटरनि ककनो पिर खांखे ताव लेंता लेंते रक बाथ सै खमाय नगो जों ख्रिस्टान रक अबहाय केनो जों खाय खांखे काइटर जों नरनाय हायनै बाइबल सावो हानि बागै से वानसग्रादि गोजों अमनो सिरांनाय देबो हिब्रु चैप्टर 13 verse 5 6 सावो आंनो इसे याखैया आंनो याखैया हिब्रु चैप्टर 13 verse 5 6 जों काइटर बाय बेबाग नो काइटर जों रो काइटर रोयांके जों मोंसाफान माया जों जेफ्रो काइटरनि हानि बागै वानसगो काइटर जिनि नांमानिनो बो सिउइ दङ बरनाय के हिब्रु चैप्टर 2 verse 18 ओ हायनि सावो बो निजे साकनो कष्ट नि बिसिं दै थांगो एगे बनो रुथारनाय पर जों बनि हानि बागै वानसखांगे जों कष्टले माननायमा बैबाय तमानाय बासे जाकनाय बैबाय नाइस्रे जाकनाय अद्रे बट खलाय जाकनाय पियाबा
Kaitor sini loge tongo. Kaitor sini loge tongo. Ge joto ni sai tabok nangkuk manengke bo joto ni sai sing wan swlaijaknai kok ke bo kok rumani tongo ang pleisa kifilnai kifilei bo bono poitok khlayarono bo bustumnai. Obosi joto ni sai nangkuk man. Nengke bustumnai ke je poitok rirok no je bono poitok klayarok no जों bono poitok klayronani bagui जों ma kokma sanai kokma birnai. Hebrews chapter 9 verse 27. Hebrews chapter 9 verse 27. Baik, जों थांलाय फैनाय Hebrews chapter 9 verse 27. Ang puriwana 27. Waisale joto borok no ma theitai aboni ulo kaitor bai bus thumjaknai joto no saljak theinai piaba theichen paya kaitor bus thumnai neisau kaitor konkromani tongo je Jisu Kristo no yasagya je bo sacrifice khaimane no bisasaya aborok no kaitor bus thumnai borok bus thumjaknai hani bagai John the Baptist botumasa je John the Baptist engka aithakni diari John the Baptist tamaisa botumasa ang nirno tuibai Baptist ro piaba ani sai ulo je phainai bo nirokno tuibai te phola katharbai te ma horbai si nirno Baptist ro nai nisau nge John ni sai ulo soba pai Jisu Kristo soi mas borok phelai nge bo Jisu engka phola kathar bai asai mane Jisu no kaito nge ro tomaisa ani sai ulo phainai bo phola bai te horbai Baptist nirno ro nai ang to tui besi nirno Baptist ro mane tab je borok Jisu no poito phainai borok bo phola kathar manjak je borok Jisu Kristo no poito khlaya borok dang phola kathar bai baptis ma rojagya mane tama bo hor bai baptis rojaknai mane no hor ni kunduloi khikhlai sokjaknai haini jo je borok Jisu Kristo no yasaknai borok phola bai baptis ma rojak je borok Jisu Kristo no yasakya borok bo phola bai baptisma rojagya gebo hor bai baptis rojanai ge paithak ni phade जों omonai ni pailasnai Mathai chapter 13 oro Jisu tamaisa verse 49 by 50 amno mo tonara gode Mathai 13 verse 49 to 50 49 to 50 ang puriwana 49 by 50. Mol paipruke omohai ngnai. Swari rok thangai borok kaham rok ne bising ni hamya rok no sayui thumana. Hake horni kundalo khiklai gana borok aro wa hulai makablai gana. Tema swari rok phainai mol paipruke omohai ngnai swari rok thangai borok kaham rok ni bising ni hamya rok no sayui thumana tabo sebabu gebui mathangja sebabu kaitor ni borok जों jongmaya baksaba kaitor ni borok khai keban nukjago saka bising piaba bising oke kaitor ni borok yapo nang ngi mana piaba je pro Jisu Kristo phayo boni swari bo sini nai swari borok sainai kaham bising no hamya no saye ma honi kundalo kiklairona aro ketuma borok waului ma tongnai ni sa wa lui ma tong phlainai mane te yong ni sam krikya waului ma tong phlainai wa hului mane tang je pro sa so bo tek tong so bo aprono wa hula ke ama ke wa lui ma tong nai okay जों जे borok o kokno sinai ro जों se taku bukuk no je poito khlaya tongnai ro no ke जों haina nai tongmaya karon nang si tong borok sum aro ma tongi nai ye ba kabang ma Kristan ni tongnai ro kok piri emon si tong
Jemon bagi karon ke kaisa nangwal sobo borok kubino sisi ako. Oke, muito narak bagi Kaitor slaijakya. Boni kokbo slaijakya. Bebagno nangnai. Oke, जों मा सोलायनाय जों बैनो सोलायनानै जे slaijakya नों slaijak hwnkhe बै slaijakya rokno सोलायनानै बागै नों मा सुबानाय जाहाथे borok सोलायै Kaitor bai Kaitorno yaksak manani bagै bo Kaitor slaiyak Kaitor ni kokbo slaijakya hani bagै borokrok si slaijakna nangnai borok slaijakya hwnkhe boni kokni moteno bus thumjaknai slaijak hwnkhe boni kokni moteno chubno hasogini omono जों मा खालायनाय बे फायदि अरनां तारिसनाय सुरिनाय गोथां लाइमाय गोनां Kaitor हायनो हायनो हामबाय रावो जोंनो नों अजरावो नि ककथाय नवान समायनि जरा रखा हायबाय Kaitor न हामबाय नि ककथायनि बिसिंतै जों बेबो खामानि मावनानै जों दिनै सोलोंनो हाय नों slaijakya नों slaijakmaya दिनै ककथायबो slaijakmaya जे tongo जे साजाक tongo abo bebagno nangai thangnai Kaitor nang जोंनो subadi जों slaijakmanani जे slaina nangmani jorati जों slaijakmanani बेबो जे slaijakya borokno जों subawi borok slaijakmanani Kaitor nang जोंनो subadi bebagni thani yapare subrai jisung baisa pakai tintan surisan ambai